Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fawas Alfa Saputra, NIM 21030404122. Kelas A. Di sini saya akan menjelaskan tentang proyek UAS Sistem Cerdas tentang sistem pakar penyakit hewan. Di sini saya mengambil sistem pakar penyakit hewan burung murai batu. Kenapa saya mengambil judul tersebut? Karena di sini saya berternak burung murai batu. Ya, di sini saya mempunyai 3 code. Yang pertama kode HTML untuk menampilkan form di layar agar dapat dibaca. Kemudian ada form JavaScript agar sistem pakar dapat berjalan dengan lancar atau dapat bisa digunakan. Kemudian ada style CSS untuk mempercantik. Ya, kemudian di sini ini merupakan hasil running dari kode saya. Di sini ada pilih gejala yang dialami oleh burung murai batu. Misal kita memilih kepala bergeleng-geleng, pernapasan sesak, kemudian penyakitnya akan muncul, yaitu penyakit yang mungkin dialami burung murai batu merupakan penyakit tetelo, atau mungkin kita ganti menjadi murai batu menurunnya nafsu makan, terus kotoran burung murai batu Anda terlihat berwarna putih, nanti akan muncul penyakit murai batu, mungkin penyakit berak kapur, atau bisa ada 2 sekaligus ini ya. Sekian penjelasan proyek dari saya. Kalau ada tutur kata kurang berkenan mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.